Dibor kaham jotono, chwng tabuk bolongo phaijak, samung kisa tanglaimani, samung tangsanai bwsarok ba. Chwng tabuk tamo khai tong nokno phunukna bagwi se naisik tongdi o jaga bo khorok bwswk borok tong tei tamo khlai tonglai. Muya helme hele bo aswk kok sanai salaio. Tei yango khai tongo. Iko. Ang khe wasung nungmang maya khui tokha. Bwswk se tongthok. Chini agini bwrwichwk burarokni chamung. Haiya, bwrwichwk burarokni chamung ya, cherairokni chamung ta. Wasungo mane songwi chamani. Agi o hugo, huk haba bo thalaikha, hwnkhe amtwi kheno song chalaio hwnba. Tini chwngbo chalaina hwnwi banta, tei laiphang, tha, muya, piyaj rok, moso rok ribi khe da berma rok. Thok sinai hai se tini le. Chwng tam samung khai nokno olo phunuk gana, tak lachi maisa samung khaima rokno phunugwi lab kwrwi. Lachi maisa. Hai diba? Bwswk buphang ni hwnwi naidi iko. Thanda wng tongo buphang tongmani tongmani. Aboni bagwi no hinjak khna, gas lagao, pran bachao. Tei bwswk naithok chamo. Ba, langa muya manjak. Chwng gudogo borijak hai se, mo awan rok chana bagwi. Tamni muya bo nono saliya chwng. Baka lachi mai chwng hinwi. Mo hwnkhe wandal bwsa bwsani wa chikon wa bwsa. Kisa hor ri kra de. Bisi hor ri khan thanai. Amtwi wasungo pengwi chamani bwswk motom. Chaini di dolok. Nono khui apai phunukgano bwtwi khe mun. Bwswk thok chaphuru rogo phunukgano. Wa bo bura wngkha na mo. Wa kisa kwrak wngjak na aboni bagwi phari thaka. Ha? Ojon tongo na? Hamba kwrak wngwi phari thaka. Laio. Agini borok bo laino khuisa laita. Khe chwngbo agini sreng chalai ta. Mai tiffin kotorma o khuisi mai diba. Dolok chwng tabuk chini wasung kari tongo ya da. Chwng khopor rogo jotono phunukgano do, bahai khe suk rok phunukgano. Oro lai khibgra kha. Be bwding tong phunukre. Wow, thongnai hai se motom bahai bahai phaisukha. Thok motom kha mole. Ai khe sugo. Ahai khe sugo. Tiprasani chamung ahai khe. Iko tei kaisa bo karina kha. Ete tei songjak hai se. Motom ma kha, motom kha pe hai. Khamya, bising khama khai. Mo hai kepek thanai hai se. Bwding khanai de. Wa, muya rok, gonga bosok rok, laiphang, tha rok tongo o jaga o. Mungsa drum thogo thoma kha. Laiphangni bwtwi ongkha hinta, hai da? Oh my yo, wasung khungnini. Keriya phung thaka bwla. Gudok. Banta motomani, banta motomani hit. Tisa motom se phuna dona na. Chapa, chapa siri wngkha. Thok thokya khe re diboni. Bahai ma mangsa thok ma hai ma tongkha hai se. Chai phunukha ta mui nai sa nung khai mui nakre. Ang khai kabli bo sujak ya. Nung thik. Dao chai. Thoknai. Muya muya se mungla kha. Mus muya kha botai muna sa. Muya kha muya tong to hai se. Mai tung mani. Tamsa manu ya song sakre hai do wngkha. Sakre de. Chai phunukha thok nai da. Motom motom hai da. Motom motom. Mo ba. Ko banta, banta bahai ma mano. Mai ba ok khai thaka bwlasa. To thoka na thade. Nana? To thoka thade. Thoka. Dol rok, tini bo haino hai chwng bolongo phailaijak. Tini bo teisa mai mui songna bagwi ready khelai tonglaio. Naisidi hi bo kotorno naidi. Bo tabuk rosun swnamwi tongo. Oro khai bwrwi rok. Wasungo wasungo songonai miyani haino. Tam tam nadi, ta thok thoya norok khe comment khe sabai di. Obo hwnkhe mukhun, mukhun bai muya. Mukhun bai muya gudok wasungo. O borok tam khainani nidi. Modu nungo, modu, modu.